Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ar tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef kra n ttṣawar yeɛnan tibḥirt n Baylek, neɣ le square du 1er novembre i d-yeffɣen. Donc, nenna-yas ad wen-tent-id-nawi, ad tent-id-twalim akkagi. Ffɣent-d, donc, ttṣawar-akini i d-tettwalim, anda iban yecbeḥ, qeɛdent, ssazedgent ujardin-akini, xedmen-as les décors d lɛali-ten diɣenni, akka tettwalim dakini. Donc, d ayen, ɛla kulli ḥal, yessefraḥen, meɛna mazal ur yelli ara, mazal ur yelli ara ujardin-akini. Ad nerju, ad nerju, en attendant, ad nwali ttṣawar-agi yiwet yiwet. Dakini d akeččum, donc, balak ad yefteḥ di yennayer, ɛla ḥsab akken nettwali nekni, yezmer lḥal ad t-id-heggin i yennayer, bac ad t-fetḥen. Ma d tura, ffɣent-d ttṣawar-akini wid yerzan ar dihina, niqal ffɣent-d yiwet la page, taggara kksen-tent, nekni lweqt-nni newwi-tent-id, dayen nerfed-itent, ulac, yeɛni, ulac une mention belli ur ilaq ara ad tent-nawi, donc newwi-tent-id. D wakini, donc, d ajardin yecbeḥ, zeddig, d acu kan, est-ce que ad t-ǧǧen akka wid ara ikeččmen ar dinna s tezdeg, s tezdeg-akini, ur neẓri ara. Xedmen-as décor-akini diɣenni anda d ibellirǧen, d ṣṣeḥ kecmen-d ibellirǧen ar dihina, mais wikini xedmen-ten kan akka s uyennat, ḥedd les artistes i ten-id-issulin akkin-a, est-ce que ad ten-ǧǧen déjà wid yettferfiren, izemren ad rewlen, tiswiɛin ur sellken ara, wama ɛad wikini. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef uyennat akkin, ɣef le jardin public akini, nettraǧu i weqt ara yefteḥ, i weqt ara yefteḥ, i weqt ara yefteḥ, ur neẓri ara, balak akka wen-nniɣ di yennayer. Ken-ǧǧeɣ s ttṣawar akini, bien sûr, ibellirǧen akini, l'animation akini i d-xedmeɣ. J'espère ad awen-teɛǧeb, bien sûr. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.